La Carrizza Michele da Pecuzza c'eva avate o, come si diceva, a Carrizza Esci d'o 23 fino a 38 Vesture da solteite e chi strambizza A comenceva un giro verso i quattro e tre venendo fino a mezzadì Poi ropeggeva i due a sette Chiudendo la giornata avvenire Fiatava gli indofischietti da lontano Perciò la gente s'era a preparare Ogni pezzuolo poi gli alzava meno Gredendo come all'uso A ci asciattò E prima A comenceva la spaletta Da presere Da conga e da ramire Da qualche monsignore recamata Portata in base da una cammarina O fieta E' armi tutto abituata E dunque non faceva più impressione Scrittava la mula Vecchia spaladetta Turchè vi nasca senza ramassio Poi Quando si attupeva la Carrizza Sa che i tempi E' armi necessari Per soffogare Chi di sciacquatizzi Che dove quagli Scevano per l'aria Pocozza Pocozza Tanno treva la stazzera Oppure A scaricare gli intappacisti Adolattu Quezzuolo e c'quare Giupavano Una cosa che mi ha visto Brutto mestiere Pocozza Pocozza Certo Non era come cingarruzza Ma chiede Gli erano tiempi assai salvaggi E a sciacquatizzi Gli erano un vantaggio Pocozza Gli erano i E a sciacquatizzi